Видза оланныд! Регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И видзӧдӧй выпускысь. Содіс медицина отсӧг. Эти койки мы тут же перепрофилируем под стационарную помощь. Регионса олысьяслӧн майшасьӧмъяс аслас интервьюын видлаліс Владимир Уйба. Виччысяна рентген. Вовремя пришла эта новая машина. Кулӧмдінса шӧр бурдӧдчанін озырмис выль эмбурӧн. Медводзмӧстчысь ТОС. Очень нравится людям, да, и они даже подходят и предлагают свои идеи. Сыктывдінса Палин зіля кыскӧны грантъяс. ФСБ-ын уджалысьяс кутісны 19 регионысь 43 гуся оружейникӧс. На лыдын и Комиысь. Мырддьӧма 200 оружие, юӧртӧ ФСБ-лӧн общественнӧй йитӧдъяс шӧрин. На лыдын куим пулемёт, 18 автомат, винторез, снайперскӧй торъя винтовка, кӧкъямыс пистолет-пулемёт, 48 винтовка да карабин, 113 пистолет да револьвер, 27 миномётнӧй мина да мукӧд оружие. Тупкӧма 28 мастерскӧй. Оперативнӧя уджалісны Москва, Карелия, Коми, Мордовия, Хабаровск да Краснодар крайын. Январ 31-ӧд лунӧ сёрнитчытӧм митингӧ пырӧдчӧмысь ёрд административнӧй кывкутӧмӧ кыскис юркарса 56 олысьӧс. Та йылысь юӧртӧ Комиинформ. Став мыж вӧчӧмсӧ вынсьӧдӧма. 52 мортӧс кутісны пӧрадок торкӧмысь. 45-лы индісны 10 сюрс шайт мында штрапӧн. Куимӧн мыж вештасны уджалӧмӧн 20-сянь 50 часӧдз. Нӧшта кык морт 5 сюрс штрапӧн. А мӧдысь митингӧ пырӧдчӧмысь ёрд мыждіс кык олысьӧс да индіс 100 час мында удж. Судлӧн помшуӧмыс олӧмӧ абу на пӧртӧма. Комиын содіс медицина отсӧг сетӧм. Артмис тайӧ ковидӧн висьысьяслысь койка лыд чинтӧм. Коронавирусӧн ёрпалысьяс лыд чинӧм вӧсна. 10 лун нин бурдӧдысьыс ёна унджык висьмӧм дорысь, а вакцинация нӧшта на бурмӧдас серпассӧ. Та йылысь аслас интервьюын висьталіс Владимир Уйба. Мый нӧшта майшӧдлӧ регионса олысьясӧс, тӧдӧ менам уджъёрт. Республикаса олысьяс окотапырысь босьтчисны вӧчны коронавирусысь прививка. Уколасисны 2800 морт. Ӧткымынлы сюйисны нин вакциналысь мӧд юкӧнсӧ. Висьӧмысь видзан прививка позьӧ вӧчны Сыктывкар, Эжва, Ухта, Воркута да Усинскын, а нӧшта Удора, Кӧрткерӧс, Луздор, Кулӧмдін да Емдін районса больничаясын. Февраль помӧдз Комиӧ ваясны вакциналысь 53 сюрс доза. Та дырйи коронавирусӧн нёрпалысьлӧн лыдыс пыр чинӧ, а найӧс бурдӧдӧм могысь лӧсьӧдӧм койкаяс вочасӧн прӧстмӧны. Вы помните, что у нас цифры были и 2200, и 2300. Мы держали коек под ружьём под ковидных пациентов. На сегодняшний день мы снизили на 700 коек. Ещё раз повторяю, это, во-первых, эти койки мы тут же перепрофилируем под стационарную помощь, которая необходима для лечения уже просто больных с хроническими и острыми нековидными заболеваниями. Мы это делаем абсолютно целенаправленно, и в этом смысле всё равно держим неснижаемый запас не менее 30% свободных коек под ковидных пациентов. Комиын, кыдзи и страна пасьтала, панісны медицина тэчаслысь медводдза отсӧг сетан юкӧнлысь 25-ӧд воӧдз сӧвмӧдӧм. Регионӧ ваясны 275 машина. 39-ыс воисны нин районъясӧ. Мӧвп серти колӧ кыпӧдны матӧ 60 медицина стрӧйба, тшӧтш и ФАП-ъяс. Капитальнӧя дзоньталасны бурдӧдчанінъяс, а сідзжӧ могмӧдасны найӧс ӧнія кадся медицина оборудованиеӧн. Вы помните, было обращение моё к президенту. Там было много блоков, там было девять блоков, в том числе несколько социальных блоков и как раз блок по модернизации первичного звена. У нас было предусмотрено программой 4 миллиарда 200 миллионов. Вы помните, что я говорил, что это для нас недостаточно. И по поручению президента в результате моего обращения программа для республики была увеличена почти на 2 миллиарда рублей. Это для нас очень серьёзно. На сегодняшний день общая цифра финансирования по первичке составила 6 миллиардов. Но и здесь надо подчеркнуть, что это для нас сделано такое исключение. Из них 5 миллиардов 800 миллионов — это за счёт федерального бюджета. Вообще принято везде 90 на 10. Сідзжӧ юралысь висьталіс и дӧзьӧртӧм понъяс серти серпас йылысь. Нёль кокаяс курччасисны эз сӧмын Ухтаын, кӧні таӧдз погибнитіс нывбаба. Регионса видз-му министерство дасьтіс бала, мый серти кокнялас пемӧс видзан приютъяслӧн уджыс. Ӧні баласӧ видлалӧны прокуратураын. Но йӧртны приютӧ мортлысь медбур ёртъясӧс позьӧ сӧмын кад кежлӧ. А стерилизуйтӧм бӧрын найӧ оз дугдыны усьласьны йӧз вылӧ. Мӧд могыс, мый вӧчны понъяскӧд, кодъясӧс кывкуттӧм войтыр шыбитісны ывлаӧ. Мы используем, ну, все инициативы, в том числе вот у нас есть инициатива депутата Госсовета Виктора Васильевича Бетехтина, который предложил такую программу социального кинолога. И в чем ее суть? Это в том, чтобы обучать детей, обучать взрослых вообще правилам отношения и правилам содержания животного, правилам их воспитания, чтобы было понятно, что это работа, это большая ответственность, большой труд. Если ты берешь собаку в дом, то ты должен понимать, что с этим связано, и дальше нести эту ответственность солидарно с государством. Владимир Уйба бӧр босьтчис ветлыны районъясӧ. Чилимдінын сійӧ аддзысьліс фермеръяскӧд да донъяліс социальнӧй шӧринъяс. Ытва дырйи ойдылӧм Бугаевса школаысь дзоньталісны ӧтар юкӧнсӧ. Сэні велӧдчӧны нин челядь. Мусир перйысьяслӧн тшӧт весьтӧ выльмӧдӧны и кадетъяслысь Мӧскашорса школалысь интернатсӧ. Та дырйи юралысь торйӧн ошкис регионса промышленникъясӧс ёрта уджысь. У нас в этом году расширится круг социальных партнеров. То есть несколько предприятий, так скажем, встали на крыло, благодаря в том числе экономической поддержке республики, и готовы уже помогать, готовы уже быть социальными партнерами. Но по цифрам у нас за прошлый год мы за счет вот реализации социального партнерства почти на 2,5 миллиарда рублей, это вот цифра, да, впечатляющая, провели вот такие социальные мероприятия. Кроме «Газпрома», «Лукойла», мы сотрудничаем сегодня очень плодотворно с «Русалом», «Транснефтью», «Газпром добыча Краснодар», «Воркутауголь», «Лузалес», «Монди», СЛПК. И хочу и подчеркнуть, что каждое предприятие, вы знаете, относится к этому не, ну, как говорят, не из-под палки, да, а это такое инициативное социальное партнерство с душой, с желанием. Вот это очень важно. Предпринимательяслӧн отсӧг, стӧчджыка кӧ, кар-сиктъяс мичмӧдӧм серти уджтасъяс, стрӧитчӧм да социальнӧй шӧринъяс став колананас могмӧдӧм, ставыс тайӧ пуктӧ Коми сӧвмӧдӧмӧ тӧдчана пай. Зэв тӧдчана промышленникъяслӧн отсӧгыс и коронавирускӧд тышын. Ас боксянь регионса правительство отсасьӧ компанияяслы, мый зільӧны Комиын. Надежда Бушенева, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Регионса программа серти Кулӧмдін районса шӧр бурдӧдчанін озырмис выль эмбурӧн. Медся виччысянаӧн вӧлі рентген. Важыс жугавліс кольӧм во помын. Паськыдджыка Наталья Муравьёва. Татшӧм комплекс йылысь Кулӧмдінса больничаын важӧн нин мӧвпалісны. Рентгенсӧ вӧчӧ ӧдйӧ и зэв стӧча. Аппаратыс воис колян во помын, а сыкӧд ӧттшӧтш мобильнӧй флюорограф да маммограф. Наше население уже привыкло к маммографу. 8 лет мы уже работали на маммографе. Йӧзыс велалісны маммограф дорӧ, 8 во нин татшӧм аппаратыс сулаліс, но сійӧ важмис, уджалан кадыс сылӧн помасис. Пыр вӧлі дзоньталам дугдывтӧг, ветлім районъясӧд: Кӧрткерӧс, Мылдін, Койгорт, Емдін, Княжпогостӧ. Ӧні татшӧм жӧ оборудование и налы, и миянлы дзик выль воис. Кутам сӧмын миян сиктъясӧд ветлыны. Воис районӧ и мобильнӧй амбулатория, мӧдӧдісны Емдінӧ, сэні колян во сотчис больнича. Поступил в начале года так называемый мобильный ФАП. Мобильнӧй ФАП КамАЗ-ын вермас кӧть кытчӧ воӧдчыны, сӧмын колӧ стрӧйба дорӧ матыстчыны да йитчыны электричество дорӧ. Сэні уджалӧны тымсер да Югыдъякса фельдшеръяс. Таво районын стрӧитасны нёль ФАП: Пожӧгдін, Джеджын, Мылдін и Донын. На отсӧгӧн позяс регыд кадӧн сетны олысьяслы колана медицина отсӧг. Вирус паськалігӧн торйӧн нин ёна вӧлі больничаяс тырӧсь висьысьясӧн. Кӧть и став колана оборудование да лекарствоыс вӧлі. Администрация района. Район юкліс торъя жыръяс обсерватор улӧ, кыдз висьмис медводдза морт ковидӧн. Нёль машина нӧшта юклім, мед регыд кадӧн позис висьысьясӧс новлӧдлыны. Медикъяслы ёна отсасисны волонтёръяс, новлісны висьысьяслы сёян да лекарство. С началом пандемии как бы такой... Пандемия кадӧ тайӧ уджыс миян медводдзаысь кутіс сӧвмыны. Водзын сӧмын лавкаясын сулалісны торъя полкаяс, кытчӧ йӧз вермисны кольны продукта. Йӧзыс миян бур сьӧлӧмаӧсь. Но эм мытшӧд, мый оз вермыны на венны волонтёръяс. Тайӧ ылі сикт-грездъяс лекарствоӧн могмӧдӧм. Тайӧ туйвизьын ӧні топыда уджалӧ регионса веськӧдлан котыр. В сельской медицине сейчас стали уделять. Медицина вылӧ видзӧдласыс ӧні ёна вежсис. Ми пыр вӧлі шуам, колӧ сӧвмӧдны первичнӧй отсӧг. Колӧ венны кадръяса мытшӧд, специалистыс оз тырмы уналаын. Колӧ ышӧдны йӧзӧс воны сиктӧ, мед бӧрсӧ эз мунны татысь. Медводз тайӧ оланін йылысь сёрни. Таво вылӧ тайӧ индӧм мытшӧдъяс кольӧны медшӧр юалӧмӧн, мый колӧ венны регыд кадӧн. Наталья Муравьёва, Евгения Кладкевич, Роман Боровиков, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал. 800 мобильнӧй устройство, 50 литра лёк курыд зелья да 5 литра спирт мырддисны мыж вештан системаын зільысьяс дзескыдінӧ нуигӧн. 29-ысь ӧлӧдісны оланпас торкалӧмӧн эмбур сетӧм. Татшӧм лыдпасъяс юргисны кольӧм вося удж сигӧртан коллегия дырйи. Нӧшта ведомствоын сёрнитісны и аскиа лун йылысь. Медшӧр мог — унджык мыждӧмас кыскыны удж дорӧ. Ӧні УФСИН-ын 12 уджалан шӧрин. Кольӧм во зільысь лыдыс содіс 300 морт вылӧ. Быдсяма продукциясӧ вӧчӧма 374 миллион шайт вылӧ. Необходимо отметить, что развитие производства в колониях. Колӧ пасйыны, уджаланін да зільысьяс лыд содтӧм эз артмы республикаса правительство да министерство, ведомствояс отсӧгтӧг. Ӧтувъя удж ладмӧдіс ставсӧ, сетіс бур позянлунъяс. И нӧшта уджӧ кыскӧм йылысь «Зелёная альтернатива» ютырсянь. Канму сӧветса депутат Виктор Бетехтин вӧзйӧ восьтыны мыж вештанінъясын лӧп торйӧдланінъяс. Сы серти, мыждӧмаяс кӧ босьтчасны тайӧ уджӧ, ваясны ыджыд пӧльза канму да экологиялы. В исправительных учреждениях у нас есть люди, которые должны исправляться. Мыж вештанінъясын колӧ вежсьыны бурлань. Мед уджаласны, ваясны йӧзлы пӧльза. Позьӧ и лӧп-ёг торйӧдлыны. Тайӧ реформаыс сьӧкыда мунӧ. Страна тырӧма пластикӧн и оз тырмыны торйӧдланінъяс, а колонияясын уна йӧз. А тайӧ ыджыд вын. «Зелёная альтернатива» ютыр тшӧтш та дор и окотитӧ вӧзйӧмсӧ паськӧдны став мыждӧминын. Ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, рекламалӧн кад. Сыктывдін районса Паль сиктын позьӧ оз сӧмын ошйысьны мича инъясӧн, но и республикаын медзільтосӧн. Сиктас олӧны 1300 морт, и сэні эм нин челядьлы некымын ворсанін да тренируйтчан площадка. Но медшӧр могыс водзын на. Та йылысь Татьяна Супряткина. Выль челядь площадкаяс, спорт тренажёръяс, лӧп чукӧртан контейнеръяс да улич вывса лампаяс. Ставсӧ тайӧс артмис вӧчны грантъяс вылӧ. Водзмӧстчысь ТОС пырӧдчӧ и йӧзкостса бюджетӧ. Колян во выльмӧдісны клубын ӧдзӧс ӧшиньяс, школаын лӧсьӧдісны стеклопакетъяс. А неважӧн эштӧдісны уджъяс Айму вӧсна Ыджыд тышын усьӧмаяслы обелиск дорын. Лӧсьӧдісны плитка да югзьӧдісны гӧгрӧбок. Инициативная группа девочек, молодых мамочек. Квайт во сайын том нывъяс, тайӧ вит мам, чукӧртчисны, воисны администрацияӧ да шуисны: кӧсъям бурмӧдны, мичмӧдны ас сикт. Медводз босьтчисны челядь площадка. Олысьяс асьныс лӧсьӧдісны му, сувтӧдісны оборудование. И со кӧкъямыс во нин тані радпырысь шойччӧны бать-мам аслас быдтасъяскӧд. Неылын тасянь сулалӧ спортплощадка, кытчӧ пыр волӧны школьникъяс да олӧма йӧз тренировкаяс вылӧ. Очень нравится людям, да, и они даже подходят и предлагают свои идеи. Йӧзыслы сэтшӧма кажитчис тайӧ мӧвпыс, пыр воӧны, вӧзйӧны мӧвпъяс, орчча грездъяс кӧсйӧны ӧтувтчыны миянкӧд, пырӧдчыны миян проектъясӧ, мед тшӧтш грездсӧ сӧвмӧдны. Таво общественникъяс мӧвпалӧны дзоньтавны спортивнӧй стадион йӧзкостса бюджет сьӧм вылӧ да весавны лӧпйысь заказник. Сэтчӧ волӧны пыр уна вотчысьяс, прӧстӧ шойччӧны радейтысь йӧз. Со и колӧ пӧ мичмӧдыштны, шуӧны олысьяс. Они помогают не только улучшить социальную инфраструктуру. Йӧзыс водзмӧстчӧны, петкӧдлӧны, кыдзи колӧ да позьӧ уджавны места вылын. Уна уджалысь, коді водзын пырӧдчыліс ТОС-ӧ, лоис бӧрыннас сиктӧн веськӧдлысьӧн либӧ районса администрацияясӧ вуджисны. Владимир Уйба вӧзйис меставывса депутатъяслы ёнджыка сӧвмӧдны ТОС-ъяс, медым йӧзсянь воисны выль мӧвпъяс, вӧзйӧмъяс, кыдзи бурмӧдны ас сикт, грездъяс, а власть отсалас пӧртны мӧвпъяссӧ олӧмӧ. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Стрӧитчӧм да коммунальнӧй овмӧс министерство тшӧктӧ карса администрацияяслы чорыдджыка дӧзьӧритны лым весалӧм. Тайӧ йитчӧма йӧзлӧн шыӧдчӧмъяскӧд. Юркарса коммунальщикъяс таво петкӧдісны 1000 кубометрысь унджык лым. Павел Королёв ветліс карса уличаясті да донъяліс лым весалӧм. тӧрытъя лымъялӧм вайис уна мытшӧд юркарса олысьяслы да, дерт жӧ, коммунальнӧй овмӧсын зільысьяслы. Карлӧн медшӧр туйясысь ӧтдор сьӧкыд техникалы ковмис писькӧдны школа да детсадъяс дорӧ туйяс. Ӧд ӧткымынӧ асывнас эз вермыны вайны продукта. Луннас лым толаясысь весалӧны Коммунистическӧй улич, Лесозавод да кар бердса посёлокъяс. Ёна отсасьӧ выль техника. Сегодня снег очень сильно, да, плотный. Вчера была плюсовая. Талун лымыс ёна топалӧма, таӧдз шондӧдліс, а талун бӧр нин ыркнитіс. А чорыд лымтӧ сьӧкыд весавны весиг миян выль техникалы, мый ньӧбисны кольӧм во. Но сытӧг ёна эськӧ сьӧкыд вӧлі. Кызвын техникаыс мырсьӧ шӧр уличаясын, кыті ветлӧны маршрутнӧй автобусъяс. Вочасӧн лымсӧ петкӧдасны и ортса уличаяс да кар бердса посёлокысь. Колӧкӧ, оз сэтшӧм ӧдйӧ, кыдзи кӧсйӧны карса олысьяс, но позьӧ стӧча шуны, мый техника кежалас дзик быд уличӧ. Сэк жӧ ӧтуввез пыр шыӧдчӧмъяс веськыда локтӧны туй овмӧс котырӧ, и коммунальщикъяс ас кадӧ зільӧны весавны туйяс. Что это даёт? Во-первых, скорость получения информации. Ӧти-кӧ, та отсӧгӧн ми ӧдйӧнджык тӧдмалам мытшӧдъяс йылысь да зілям ӧдйӧнджык жӧ найӧс бырӧдны. Мӧд-кӧ, татшӧм шыӧдчӧмъяс быттьӧ миян мӧд син. Тадзи карса олысьяс петкӧдлӧны миянлы инъяс, кытчӧ эз сибав на трактор да зыр. Кольӧм во дорысь йӧзыс гежӧдджыка нин элясьӧны юркарса мэрияӧ омӧль зыртӧм туйяс вылӧ. Кыдзи пасйӧ юркарса войтыр, уличаяс лоисны паськыдджыкӧсь, а лымыс этшаджык. Центральные улицы, каждое утро я рано хожу на работу, и всегда уже всё убрано. Сегодня тоже шёл снег, но, в принципе, пройти можно спокойно абсолютно. Я думаю, можно приехать вот с коляской, как женщина едет. Так что всё нормально. Убирают центральных улиц, а в наших дворах, вот на Димитрова, очень редко. И там проблемы заехать маленьким машинам. А омӧля весалӧм керка йӧръяс вӧсна кывкутӧны нин управляющӧй компанияяс. Таысь найӧс весиг вермасны тшӧктыны вештыны штраф. Колӧ пасйыны, аски нин мэрияын зільысьяс петасны рейдӧ, медым донъявны керка йӧръяс. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Лым зіля весалӧны и Ухтаын. Спецавтодор уджалӧ став вынъясӧн. Тайӧ лунъясӧ петавлӧ 40 техника. Выльдӧмысь туйяс шыблалӧны лыа. Лым весалӧны и ылі посёлокъясын: Ярега, Кут, Тубосин. Это, конечно же, затрудняет нашу работу. Тайӧ сьӧктӧдӧ удж, ковмӧ сёрнитчыны ГИБДД-кӧд. Эм кӧ позянлун, машинаӧс вешталӧй. Войнас ог весасьӧй. Торйӧн нин Ленина уличысь нуӧй кӧрт вӧвъястӧ. Ог вермӧй уджавны, лым сӧвтны тшӧтш. Содта, тӧв заводитчӧмсянь Ухтаса овмӧс петкӧдіс нин 75 сюрс кубометра лым. Тайӧ 2000 куб луннас. Некутшӧм матькӧм оз ло. Россияын заводитіс уджавны оланпас, мый серти оз позь йӧзӧдны тшӧктытӧмторъяс. Тайӧ йитчӧма экстремизм, терроризм, порядок торкалӧм да виччана кывъяскӧд. Выль правилӧяс йылысь Алёна Терентьева. Возьми бумагу, пиши: редиска, поставь тире. Нехороший человек. Раскалываться — это значит предавать, сознаваться. Мягкий знак поставь. Шухер, тире, опасность. Скачок, тире, ограбление. Записал? Омӧль кывъяс пыдди сӧмын мича сёрни. Матькыны ӧнісянь ӧтуввезйын оз позь. Сідзжӧ оз позь ышӧдны йӧзӧс терроризмӧ пырӧдчыны да петны уличаяс вылӧ пӧрадок торкалысь митингъясӧн. Ӧткымын ӧлӧдӧмъяскӧд интернетӧн вӧдитчысьяс сӧгласӧсь. А со матькӧмыд унаӧнӧс ньӧти вӧлӧм оз майшӧдлы. Мат выполнял особую сакральную. Матькӧмыс вӧлі войдӧрся кадӧ нин, тайӧ вӧлі заклинательнӧй кывъяс. Став дырйи эз позь наӧн вӧдитчыны, а сӧмын кутшӧмкӧ ритуалъяс нуӧдігӧн. Христианство воӧм бӧрын ставыс вежсис. Тайӧ лексикаыс лоис запретнӧйӧн. Матькӧмкӧд тышкасьлісны быд ногыс, овліс, мый кнутӧн кучкавлісны, кыв сотлісны, весиг вилісны мортӧс. Пётр Первый дырйи татшӧмыс вӧлі. Ӧні, дерт, ставыс лоас гуманнӧя. Интернетысь став омӧль кывйыс кутас пыр жӧ вошны. А сійӧс гижысьлы вермасны индыны штрап 800 сюрссянь 4 миллионӧдз. Что мы можем потерять? Это репутацию. Колӧ гӧгӧрвоны, мый став юӧрыс, мый колям интернетын, коляс уна во вылӧ. Мый вӧлі 15 во сайын, вермас тіянлысь олӧм ёна конйӧдлыны. Интернетӧн вӧдитчысьяс, кыдзи кылісны татшӧм ӧлӧдӧмъяс, видлісны бӧръя здукӧ шмонитыштны да янсӧдчыны омӧль кывъяскӧд. Мемы и шутки в отношении любой ситуации. Быд сикас шмонь петіс листбокъясын. Тадзи вӧдитчысьяс гажӧдчӧны, янсӧдчӧны, паныдалӧны выль пыртӧм. Но ми сідзжӧ гӧгӧрвоам: матькӧмыс оз мун миян олӧмысь, ни интернетысь. И збыль, кадыс петкӧдлас, вошасны омӧль кывъяс либӧ оз. Талун сӧмын ӧтитор тӧдса. Йӧзлы дзик быд выльтор — тайӧ шмоньлы выль помка. Алёна Терентьева, Ксения Лосева, Павел Фетисов, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Видзӧй асьнытӧ. Новлӧй, маскаяс.